Cei Conan gollwng pwyntiau ymhen y bont y prynhawn yma. Mae'n y gyfle i'r Seintiau ddychwelyd i'r brig a buddigoliaeth yma yn erbyn Hwlffordd. Mae gan Fawcett yn chwilio am ei bartner Williams. No, mae'n mynd cyfle Merged. O, dyna chi arbediad ardderchog. Corey Shepherd oedd ar ergyd. A Paul Harrison, prin, mae wedi gweld y bêl, ond am arbediad, Malcolm. Mae'n dod o'r wrth y postyn y diwedd, dwi'n meddwl. Ergyd hyfryd gan Corey Shepherd yn gweithio Paul Harrison. Cyn chwaraewr Cambrian yn clydach, enillodd gôl y tymor. Gyda gôl yn erbyn Rhyl yng Nghwpan Cymru. Chwarae da gan Hwlffordd, lawr yr asgell. Chwith yna mae Williams o gwmpas Harrison. Pryn maen nhw wedi bod yn hanner y Seintiau, maen nhw'n croesi. Dyma Lewis. Y peniad allan. Corey Shepherd yn ergydion y siarad mae mewn. A mae Hwlffordd ar y blaen. Wel, nath e taro'r postyn. Rhyw 5 munud yn ôl. Mae Harrison yn cwyno. Ond mae Corey Shepherd wedi rhoi tîm Wayne Jones ar y blaen. Be mae yn cwyno amdan, mae Fawcett di mynd reit o flaen Harrison yn y gôl a mae'n deud mae'n cam sefyll. A mae Harrison yn meddwl bod o'n mynd i gael cyffyrddiad, felly dod o ddim yn mynd lawr am y bel i gol cynnar. Wel, dod o ddim yn cam sefyll anyway yn y man ni. Mae'n gret o gol, dim cwyno, felly sy'n rhaid chdi egluro. A dyma Shepherd yn ei cholli ddi. Leo Smith mewn i'r cwrt Cosby, mae'n llithro. Does dim cic osmoti, mae Chris Sargent yn gandryll. Penderfyniad dadleuol gan David Morgan. Na, dwi'n meddwl bod yna ddigon o ni gael cic osmoti. Eto'n cael ei chrimanu mewn. Hudson sydd yn disgwyl amdani y cawr mawr o'r cefn. Mae Hwlffordd yn clirio. A maen nhw'n dewis y bas yn ofalus at Williams. Williams yn gryf. Allan at Watts, nath Leo Smith gael ei faglu nghanol caf yna. Mae Watts yn cael rhyddid dôl y bont at y postyn bella. O, mae bron yn ail i Danny Williams. O, am wrth ymosodiad o'r safon ucha. Hwlffordd mor anlwcus. Y croesiad gan Watts ac ar y foli. Williams eibio'r postyn. Greg Draper yn ei lledu ddyn dda. Allan at Spender. A mae Draper wedi parhau a'i rediad. Draper yn gwibio tu ôl i Tancock, a fe sy'n cyrraedd y bêl gynta. Mae'n gosod y bêl at Marriott, y crysau gwyrdd yn llifo i mewn. Robles! O! Am arbediad gan Turner. Robles yn taflu hunan at y bêl, oedd hi'n mynd i gornel ucharrwyd, ond Turner yn well ac yn arbed yn wirthiol. Chislevich bydd yn rhoi dwi'n siŵr o dan y bar. Mae yn y Blaine Hudson sydd yn godi, a mae'r Seintiau yn gyfartal. Ydy, mae wedi cael ei chaniatáu. Oedd chwiban David Morgan, oedd e fel petai wedi rhoi trosedd, ond mae yn mynd i cael ei chaniatáu, a mae'r Seintiau nôl yn y gêm. 5 munud a hanner wedi chwarae yn yr ail hanner. A mae Blaine Hudson wedi dod ar sgôr yn gyfartal. 1-1. Corey Shepherd ma'n at Fawcett nôl at Shepherd ac yna allan at Williams. Dyna chi symudiad da. Nawr te Williams yn erbyn Hudson. Mae'n disgwyl Keach. O, mae Keach yn rhoi Hwlffordd nôl ar y blaen. Hanes yn ail adrodd i hunan y tymor hwn. Cameron Keach i gôl gynta i Hwlffordd. Williams yn edrych yn briliant yma'n cofio i fynd at Hudson i fewn i'r cwrs Cosby. Mae'n gorau gwrthio un yn ôl, mae'n gorau rhedeg yn ôl. Ti'n mynd licio neud na fel ymddiffynwr. Pel yn berffaith, pwysau yn berffaith. Keach yn neud y rhediad, amseru hi, un cyffyrddiad ar draws y golwr. Gret o gol. Holland tuag at Ebe ar peniad. O, Watson wirthiol yn cael y dacl mewn. Robles sydd yn y rwyd ac nid y bêl. Sôn am bod yn ymwybodol o berig a beth roed dim byd i fyny de. Chislevich, mewn mae'n mynd y peniad. O'r arbediad yn wirthiol gan Turner. Astles ar peniad tro hwn. A Turner yn hedfan trwy'r awyr. I gadw mantais Hwlffordd. Wayne, you played and scored the last time Haverfordwest beat TNS. How are you feeling right now? You must be delighted. Yeah, absolutely. You know, again, the lads, you know, we've got this bounce back mentality from Tuesday night, which was key for us. Obviously, you know, we had a game plan. You know, we stuck to it. And like you said,
collectively as a group, I thought we were outstanding today, to be fair. It was a tough couple of days at the start, and then the lads have been really good over the last few days. So that's massively disappointing. There's no excuse for anything that's happened this week. In terms of what I spoke about before about taking chances and stuff, and we haven't done it again. I think we're not creating enough, and I question how much we want to throw our body on the line at the moment to put the ball in the net. From day one this week, we've touched on Aldi can hurt us. We've had to change shape to give the centre backs a little bit more security. I think that's worked. We've dominated the ball, but in big moments we've given them the ball and they've hurt us. Yeah, it's a massive win from the lads. Putting a hell of a shift. Feeling myself in my legs. You know, I haven't played a game for so long, but each to a man, fantastic against a great side in TNS. You know, that's a massive win for us. And in terms of, you know, the battle for the top six, it's quite a battle now between you and Caernarfon when you look to push forward. Yeah, of course. You know, we take each game as it comes. You know, another massive one next weekend. And like I've said in previous interviews, great bunch of lads, great group of staff, and I can't see why we can't push on and go and get more positive results.